Tervitust! Minu nimi on Toora. Olen koostanud selle ladina keele õppevideote sarja oma uurimuspraktilise töö raames. Teemad, mida hakkan käsitlema, on grammatikaalased. Tutvustan esimest ja teist käändkonda olevikus ja minevikus, teisisõnu perfektis, pööramist ning eessõnu. Selles osas seletan vajalikke termineid, süntaksit ja sõnaraamatu kasutust. Kui ma räägin käänd- ja pöördkondadest, ma viitan sõnade grupile, mida käänatakse või pööratakse kindlate reeglite järgi, erinevalt teistest gruppidest. Ladina keeles on 4 pöördkonda. Esimene, mille oleviku minavormi lõpp on o ja infinitiivi lõpp are. Teine, oleviku minavorm eo, infinitiivi lõpp ere. Kolmas, mis on jaotatud 2, oleviku minavorm oga ja ioga, mõlemal infinitiivi lõpp ere. Ning 4, oleviku minavorm io ja infinitiivi lõpp ire. Kohe järgmises videos kohtame käändeid nominatiiv, genitiiv, daatiiv, akusatiiv, ablatiiv ja vokatiiv. Nominatiivi käändes on lause alus. Eestikeelne vaste oleks nimetav kääne, kes või mis teeb. Genitiivi kääne väljendab omandit. Eestikeelne vaste oleks omastav kääne. Akusatiivi käändes on lause sihitis. Lähim eestikeelne vaste on osastav kääne. Daatiivi käändes on justkui lisasihitis. See väljendab saajat. Eestikeelne vaste oleks alale või alal ütlev. Ablatiivi kääne töötab kui määrsõna. Sellega võib koos käia ka eessõna, mis täpsustab tähendust. Lähim eestikeelne vaste oleks kaasaütlev. Vokatiivi kääne väljendab ütet. See kääne on peaaegu alati sama lõpuga, mis nominatiiv, aga me jõuame veel eranditeni. Käändsõnade puhul on samuti tähtis arv ja sugu. Arv tähendab siin, kas sõna on ainsuses, singulaaris või mitmuses, pluraalis. Sugusid on ladina keeles 3. Meessugu, genus masculinum, naissugu, genus feminum ja kesksugu, genus neutrum. Kuigi ladina keeles pole kindlat lauseehitust, erineb sõnade tüüpiline järjestus eesti keele omast. Eestikeelne süntaks näeb lihtsustatult välja selline. Alus, tegusõna, sihitis. Kuid ladina keeles muutub järjekord. Alus, sihitis, tegusõna. Muutub veel omadussõna asukoht. Eesti keeles on omadussõna enne sõna, millele omaduse annab. Kuid ladina keeles on tavaliselt omadussõna, sealhulgas genitiivi käändes sõnad, peale nimisõna. Omadussõnal on sama arv, sugu ja kääne, mis nimisõnal. Kuna õppimisel võib vaja minna sõnaraamatut, siis ma õpetan, kuidas sealsest infost aru saada. Nimisõnade puhul on esimene sõna ainsuse nominatiivis, siis ainsuse genitiivis, tavaliselt ainult lõpuna, kui sõna tüvi on sama, ja siis täht, mis näitab sugu. M meessoost, F naissoost, N kesksoost. Omadussõna on antud kõigis sugudes, ainsuse nominatiivis. Enamasti asenduvad lõpud teineteisega, kui muudad omadussõna sugu. Näiteks, siin on ainult välja kirjutatud meessoost sõna. Naissoost omadussõna moodustamiseks võta lõpp us maha ja lisa a, parva. Kesksoost sõna jaoks liida lõpp parvum. Aga pikemalt välja kirjutatud lõppude puhul pead sa ühendama lõpu esimese tähe algses sõnas viimase sama tähega. Näiteks, jällegi on ainult välja kirjutatud meessoost sõna. Naissoost lõpu esimene täht on c. Selle liidame sinna, kus asub meessoost sõna viimane c.
ning kõik järgnevad tähed H, E ja R võtame maha, jääb pulhra. Tegusõnadel on esile toodud oleviku minavorm, mineviku ehk perfekti minavorm, tuud, nuud, lõpuline mineviku kesksõna ning pöördkonda tähistav märk. ER on selle pöördkonna oleviku infinitiivi lõpp, järgkorv 2 tähistab, et tegu on teise pöördkonnaga. Mõnedel sõnadel, näiteks eessõnadel, on sulgudes märgitud, mis käändega seda kasutatakse. CACC tähendab cum acusativo ehk koos akusatiiviga. Järgmises osas hakkame vaatama esimest käändkonda. Aitäh vaatamast! Vale!